Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko kaKapteni weqela leKaizer Chiefs Brandon Peterson. iKaizer Chiefs kuthiwa ke ilungiselela ukumnikeza ipeni nephepha umfana omdala asayine pha isivumelwano esitsha. Na ukhumbula into yokubana ke umfana omdala kwinyanga ezintandathu ngoku ezishiyekileyo into yokubana ke isivumelwano sakhe neqela leKaizer Chiefs ke siphelelwa pha ngoJuni ke ka-2026. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ke ibalile into ethi kwezi players ke sefomini neplayers ke esazokuzisebenzisa ayizukwazi unyameza into yokubana ilinde, ngoba kwezi nyanga ezintandathu nantoni na ingenzeka, ngoba ke umdlali uba nelungelo ke lokubana ke angazimanya nayiphi na itimu afuna ukuzimanya nayo. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs yiyo loo nto ifuna ukhawulezisa ke imnikeza ipeni nephepha pha uBrandon Peterson. Na ukhumbula into yokubana ke uzothi ga ngoku ngomnye ke unozinto othe waphakamisa isandla apha eMzantsi Afrika uBrandon Peterson, futhi ke ingakumbi kuKaizer Chiefs umfana omdala kule season noko ungomnye weplayers ke ezithanda ukuphakamisa isandla kakhulu. Enye ke into eshiye imibuzo ebantu into yokubana kutheni na umlomzana Hugo Broos umqeqesho bafana akakwazanga ukumthatha pha uBrandon Peterson, ngoba enyanisweni ke uyadeserve ba kwesa squad uBrandon Peterson ke angangu goalkeeper wesithathu xa sibala kakuhle pha kwaba goalkeeper babheke pha kwiAFCON. But ke loo nto ilele pha kumlomzana ke uHugo Broos, nguye ke othatha isigqibo sokubana uthatha umpukipper ayeke umpukipper. Kodwa imisebenzi kaBrandon Peterson zothi ga ngoku iyamthuma ukubana ke abenganyathela pha kwiAFCON xa umqeqeshi ke webafana ebekholelwa pha kuBrandon Peterson. Siselapha ke kuBrandon Peterson baphulaphule umfana omdala ke uBrandon Peterson njengoba iKaizer Chiefs ke isitsho sithi ke ifuna ukumnikeza ke icontract entsha umfana omdala aqhubeleke nemisebenzi emihle ayenzayo pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Onondaba xa bebechwechuleke bebheka pha kwelaseNaturene befuna uqinisekisa into yokubana ngaba na kwenzeka ntoni na ngoBrandon Peterson. iKaizer Chiefs ke ayikafuni ke ukuzikhupha ngeliphelele into yokubana bamnikeze iminyaka emingaphi uBrandon Peterson pha kwiKaizer Chiefs. Kodwa into ebalulekileyo into yokubana uBrandon Peterson iKaizer Chiefs iza kumsayinisa ke icontract entsha aqhubeleke njengogoalkeeper weKaizer Chiefs, aqhubeleke njengo-number 1 goalkeeper pha weqela ke leKaizer Chiefs. Okugqibela ke baphulapho sawuthetha pha ngoNtwari ongogoalkeeper pha weqela leKaizer Chiefs. Naye kuthiwa umfana omdala iKaizer Chiefs ingxame into yokubana ke izawuthi ize nesigqibo ke esiphangaleleyo okanye nesigqibo ke okusiso malunga noNtwari, ngoba kuNtwari umfana omdala okwafika uKaizer Chiefs ke into yakhe ayicaci, walinikeza ithuba mhla wayefika umfana omdala wacaba noko ijezi leKaizer Chiefs ke liyamsinda umfana omdala, ngoba ndicinga uba babecinga uba nguyena umuntu uzovala isikhala sikayitumele ngikhona. Kwacaba ke noko laa ndawo kayitumele ngikhona umfana omdala imsinde kakhulu. Uba nawuqaphela kakuhle baphulaphula ke laa ndawo kayitumele ngikhona basinde bonke goalkeeper beKaizer Chiefs. Kumanxa kuqaleka ngoBrandon Peterson ngoku kule season lokubana ke kube kugoalkeeper ke obonakala ngongathi ke uzawuzama ukuma kwezapali, akazudeskete ame njengoyitumele ngikhona, kodwa noko uyaboneka sento ukubana noko uza kuyithwala iKaizer Chiefs xa nikwazi ukuphosa amehlo nijonge. iKaizer Chiefs ke izasithatha ke isigqibo pha ngoNtwari ngokukhawulezisa nje kuba ilungise into yokubana ke kucaca icala xa kuzovulwa pha ngoJanuwari. Akwaziwa ke noba ke isigqibo ezosithatha ngoNtwari iza kumkhulula okanye izawuqhubeleka ihambe naye kude kuyophela le season. Sawuva pha xa iphinde ikhupha ke ezo ndaba zikaNtwari pha iKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.